Samhain Oíche Shamhna. Taobhse. Creatlach Drí agus olagus. Cailleach. Áireacht Sumire. Seargáin. Breac éide Fíoch. Íldóigh Scíhan leher. Íaltóga. Dúán ála ar a líontán Cuire. Shéan na gealaí. Pumpkin Puimcíní Cnón agus úla. Pisin na talún Bairín Breac. Bob nó bia Tine chnámh. Blísc agus coinneal. Cónra. Uí. Bhfuil agus nimh. Cutamán a rilik Samhain Scáfar Scanrú Scéanúil agus chuna díobh do léir.